Hvernig hefurðu það? Það gleður mig að hitta þig. Umræðuefni dagsins Ísraelsmenn 42 tjaldstæði í eyðimörkinni 12. Kafli. Höfundur Abraham Park. Salmonahá þrítugasta og fjórða tjaldsvæðið. Merking Salmonahá þýðir skuggi eða myrkur. Staðsetning Salmonahá fyrsta tjaldsvæðið á leiðinni til Punon frá Hórfjalli. Talið að Ísraelsmenn hafi ferðast erfið fjallahýrið suður með Rauðahafinu, vegna þess að konungur Edóms myndi ekki leyfa þeim að fara þjóðveg konungsins, 4. Mósebók 17:8-21:5. Mósebók 2:8. Atburður, það fyrsta tjaldsvæðið eftir að Ísraelsmenn sýrðu dauða Arons í 30 daga, 4. Mósebók 29:8. Lexía, líkt og merking nafnsins Salmonahá. Sennilega seytlaði myrkur inn í hjörtu Ísraelsmanna eftir dauða leiðtoga sem vert að kalla fjall meðal fjalla. Til að gera illt vera leiði konungurinn í Edóm Ísraelsmönnum ekki að fara hraðari leiðina King S.H.V. sem gerði hjörtu Ísraelsmanna dimp frá því að þurfa að fara lengri leiðina suður með Rauðahafinu. Lengri leiðin lá fjallendi sem voru erfið ferðalög þegar hraðari og auðveldari leiðin var rétt á undan. Þetta ástand hefði gert hjarta hvers og eins þyngt. Það eitt sem við þurfum að vita þegar við göngum trúarferð okkar. Sama hversu langur og erfiður vegurinn kann að vera, ef það leiðin sem drottinn leiðir okkur á, þá það beina leiðin. Aðeins bein leið mun leiða okkur að bústað okkar, Sálmur 107:7. Líf og friður tryggt á þessari beinu leið orðskviðirnir 17:3. 10:9 og það mun vera skýrt og skert ljós sem tryggir veginn sem liggur fyrir, jafnvel í djúpu myrkri, Sálmur 112:4, Jesaja 42:16. Punon þrítugasta og fimmta tjaldsvæðið. Númer 33:42. Merking Punon þýðir sólsetur eða námurifja. Staðsetning Punon var staðsett í útjaðrinum milli Salmonahá og Obbot við landamæri Edóms. Það var staðsett á milli þess sem í dag Petra og svo. Atburður talið að það hafi verið í Punon sem margir Ísraelsmenn hafi verið bitnir og drepnir af brennandi höggormunum 4. Mósebók 21:4-9 eftir að hafa kvartað yfir langri leiðinni. Þetta var áður en þeir komu til Óbót, 4. Mósebók 10:9 eftir að Ísraelsmenn gengu út af Hórfjalli. Lexía. Rétt áður en Aron dó á Hórfjalli spurði Mós konunginn í Edóm hvort Ísraelsmenn gætu farið í gegnum þjóðveg konungsins. Beiðni hans var hafnað, 4. Mósebók 17:8-21. Eftir þetta dó Aron á Hórfjalli, 4. Mósebók 22:8-29, og Ísraelsmenn börðust gegn og sigruðu Arat, 4. Mósebók 21:1-3. Ísraelsmenn gátu ekki farið í gegnum Edóm á ferð sinni frá Hórfjalli til Kanaans. Þannig héldu þeir suður, nú á leiðinni til Rauðahafsins, framhjá Arat og Esjóngeber. Og héldu síðan aftur norður til Punon, 5. Mósebók 2:8. Fólkið hlýtur að hafa verið mjög syrkt vegna þess að það þurfti að fara erfiða leið í gegnum Seirfjall og Araba eyðimörkina þegar allt sem þurfti að gera var að nota konungsraðbrautina.
Fjórða Mósebók 21 á móti 4 sagði frá þessu ástandi, þá lögðu þeir upp frá Hórfjalli með leiðinni til Rauðahafsins til að fara umhverfis Edomland. Og fólkið varð óþolinmætt vegna ferðarinnar. Hér orðið óþolinmóður kjasar á hebresku og gefur til kynna að fólkið hafi verið í svo mikilli sorg eða örvæntingu að ekki var hægt að hugga það. En nöldrið hætti þó ekki þar. Þeir fóru að kvarta yfir mannanum sem hafði verið fæða þeirra í næstum 40 ár. Þeir sögðu, við hatum kýs þessum ömurlega kelokkel mat 4. Mósebók 21 á móti 5. Öll þakkargjörð þeirra á 40 árum breyttist samstundis í nöldur. Með því að vera fljótur að nöldra án þess að skilja vilja Guðs, hertu þeir út hinu dýrmæta. Náð sem þeir höfðu hlotið í næstum 40 ár. Vegna þessa atviks leiði Guð, sem hafði vendað fólkið fyrir eldslömunum, að þeir yrðu bitnir, svo að margir dóu, 4. Mósebók 21 á móti 6. Hversu oft höfum við orðið óþolinmóð þegar hlutirnir fóru ekki í samræmi við fyrir reynslu okkar og langanir, eða þegar tafið var? Hversu oft höfum við staðið í vegi fyrir Guði með því að reyna að gera hlutina með mannlegum aðferðum án þess að bíða eftir Guði? Óþolinmæði og nöldur móðgandi fyrir vilja Guðs. Þetta alvarleg synd sem leiðir oft einstaklingin og samfélagið til dauða. Eins og merking punnon veldur óhlýðni að sólin sest í lífi okkar. Hlýðni fljótlegasta leiðin og öruggasta leiðin. Orðskviðirnir 18 mínútur yfir 4 mínus 19 segja, en vegur réttlátra eins og ljós dögunarinnar. Sem skín bjartara og bjartara til fulls dags. Vegur óuðlegra sem myrkur. Þeir vita ekki hvað þeir hrasa. Meðan Ísraelsmenn voru að deyja úr bitum eldsnámanna iðruðust þeir og Mósbað til Guðs í fyrirbæn. Guð kærleikans og samúðarinnar bauð þeim að búa til Eyrorm og setja hann á merki svo að hann megi lífga alla sem horfa á höggorminn, 4. Mósebók 21 á móti 7. Eyrormurinn á merkimiðanum táknar Jesú Krist. Frelsara okkar, sem dó á krossinum, Jóhannes 14 mínútur yfir 3. Rétt eins og fólkið lifði þegar það horfði á höggorminn. Getum við hlotið hjálpræði frá allri synd og dauða þegar við trúum og lítum á Jesú Krist, Jóhannes 16 mínútur yfir 3. Óot 30. og 7. tjaldsvæðið. Númer 33 á móti 43. Merking óot þýðir vassúð. Staðsetning óot staðsett á milli punnon og í japarim 4. Mós 10 mínútur yfir 9 mínus 11, nálægt suðurmörkum Móabs. Atburður, eftir að Ísraelsmenn áttu ótrúlega reynslu af dauða og bata vegna atviks eldsormsins hófu þeir göngu sína aftur. Þeir fóru frá punnon og komu til óot. Lexía. Ísraelsmenn fóru leiðina til Rauðahafsins samkvæmt skipun Guðs en hjörtu þeirra fyrstust óánægju. Sú tegund af hlýðni sem þóknast Guði hlýðni sem kemur frá glöðu hjarta, ekki frá hryggð einn. Kroníkubók 28 á móti 9. Guð gefur okkur styrk til að hlýða með gleði þegar við trúum á orðið án efa og metum orð hans sem dýrmætara en lífið. Í gegnum atvikið með eldsnámunum áttuðu Ísraelsmenn sér líklega hversu mikilvægt það var að þykja vænt orð Guðs í hjörtum sínum og hlýða. Vaskin einnig þekkt sem vínskin, Sálmur 119 á móti 83. Þær gerðar með því að þurka skinn af höfði og leggjum lambes eða geitar og sauma þau saman þannig að það sé aðeins eitt upp.
Þessiskinn geymir venjulega vatn, mjólk eða vín. Gömul vínskinn verða þurr og stíf og teygjast ekki, en ný vínskinn eru liðug og teygjast vel. Í Matteusi 17 mínútur yfir 9 sagði Jesús. Ekki leggja menn nýtt vín í gamlar vínbekkir. Annars springa vínskinnarnir og vínið hellist út og vínbeinin eru eyðilögð en þeir setja nýtt vín í ferskt vínbekk. Og hvort tveggja varðveitt, nýja vínið táknar orð Jesú Krists og vínskökin tákna hjarta Ísraelsmanna. Rétt eins og nýja víninu verður að hella í nýja skinnið er Jesús nýju orði, Mark. 22 mínútur yfir 1. 27 verður að hella í hjarta sem endur nýjast á hverjum degi. Þetta er predikun Abrahams Park. Abraham Park var virtur guðfræðingur á heimsmælikvarða með eftirtektarverða pressandleika. Hann hafði helgað allt líf sitt bænum og ritningunni. Eftir að hafa lesið biblíuna yfir 1800 sinnum. Alla ævi sína var hann sannur prestur sem elskaði kirkjuna og söfnuðin eins og sín eigin börn. Dagskrá hans samanstóð af 2 tíma bænum og 3 tíma biblíulestri. Auk stöðugrar predikunar og boðunar. Með sannfæringu um að deyja er að lifa, hann bað djúpt í fjöllunum í meira en 3 ár. Þegar sólin settist gerði hann ekki annað en að biðja. Þegar sólin kom upp gerði hann ekkert nema að lesa biblíuna. Þá loksins skein yfir hann einn náðargeisli. Í gegnum hina kröptugri uppljómun heilags anda og fyrir náð Guðs birtust atriðin í biblíunni eins og víðmynd fyrir augum hans. Þessar sennur voru skrifaðar niður á stór örvarótar blöð sem voru bundin með kvisti. Þau voru síðar afrituð á pappír sem keyptur var í þorpi undir fjallinu á nokkurra mánaða fresti. Svona hófust predikanir Abrahams Park. Margir eru hrifnir af Abraham Park sem hér segir. Hvernig getur manneskja elskað svona marga? Hvernig getur manneskja haft svona mikil áhrif á svona marga? Hann er svo duglegur að hvíla sig aldrei. Hann hætti aldrei að biðja. Hann á skilið að vera sannarlega heiðraður fyrir vígslu sína fyrir kirkjuna og söfnuðina. Sannur og trúr verkamaður Guðs.